Lishonile Ngwane kepha ke belingeke lashona ngaphandle kwetindzabadalo. Nathi talo muhla tingelwimi lesiswati la ku SABC asikubingelele emakhaya. Going to have bilaterals with the Chancellor of Germany, with the Prime Minister of Canada, and of course I'll also be meeting President Trump, who we met at the White House. Kulinzeleke ukuthi Mengameli Cyril Ramaphosa ahlangane namengameli welemelika Donald Trump emhlanganweni wekubuka tinhlelo tekusebenzisana ku G7 eCanada. Do not leave open flames, don't leave imbawulas in the house. Besimo lesiphuthumako eJozi bathi bame ngemumo ukubukana netimo letibucayi njengoba isimo selitulu sichubeka nekubasibi. Kulinzeleke ukuthi Mengameli Cyril Ramaphosa ahlangane namengameli welemelika Donald Trump emhlanganweni wekubuka tinhlelo tekusebenzisana ku G7 eCanada. Labo mengameli batawube bahlangana kwesibili kulandzela kuvakasha kweMengameli Ramaphosa eWhite House enyangeni lefile. Mengameli Ramaphosa uhlose kuqinisa budlelwane nemelika nekuthi Mengameli Trump atokhona kutakuleli emhlanganweni we-G20. Kubonakala kwangathi inkulumo tekusebenzisana etinhlangothini etimbalwa emkhathini weNingizimu Afrika nohulumende waTrump tivuna Mengameli Ramaphosa. Kutawuba nemhlangano wesibili wekubuka tinhlelo tekusebenzisana emhlanganweni we-G7 lapho khona labo mengameli batawetama kusombuluka kungaboni ngasolinye kutepolitiki nakutemnotho lokukhona kula mavele amabili. Kulo mhlangano we-G7 Mengameli Ramaphosa utoqinisekisa ukuthi uqinisa kakhulu etindzabeni tekuhwebelana noMengameli Trump. I'm going to have bilaterals with the Chancellor of Germany, with the Prime Minister of Canada, and of course I'll also be meeting President Trump, who we met at the White House. Elivakasheni lakamuva eWhite House Mengameli Ramaphosa uhlabile tiphimiselo tetimbangi takhe kutepolitiki tekuthiwa eMelika ngekubitwa nguTrump. In my telephone conversation with President Trump 2 weeks earlier, I said, I want to come and see you. And he immediately conceded to that, and later they gave us a date. So that is not summoning. It is us taking the initiative that we want to go and see him. Ramaphosa njengemholo live nenhlangano ANC uvakalise ukukhathateka ngemininingwane lekhishwe ngumsolo wesibusiso Ngcengwa lovuma licala lekubulala amabhajekelo phambili lusha lwe-ANC Sindiso Magaqa. Ngcengwa lotogwetshwa emva kokuvuma licala lekubulala Magaqa ufake esodolobha waphambili wesigodi nelisekela phambili amabhayana we-ANC Mluleki Ndobe nemphathi wamasipala Sikhosana njengabongcondongcondo nalabachasa lesento. We are very saddened, and obviously as an organization, as the ANC, we've got a lot of introspection to do. Mengameli tophinza ahlangane nemcondzisi ovelwe ngokushushisa Advocate Chamila Patohi kukhulumisana naye ngetingcinamba lenato kulolu phiko lodliwa amacala nhlangothi tonke. Eskom ithi labo masipala labangu-87 wemaphesenti labafakwa ngaphasi kwelihlelo lehhovisi letemafa lekucinyelwa kwetikweleti abalandzela imigomo lefanele. Kanti ke isikweleti sabo masipala ku-Eskom sime ku-94.6 billion wemarandi. Le nkampani lephehla gesi beyivele embikwe likomiti lephalamende lelibuke kusetshenziswa kwetimali tembuso. Ithi nanobe litiko letemafa lingenelele kepha tikweleti tabo masipala tiseyingcinamba. Inkampani lephehla gesi kuleli Eskom ithi kuyamfifa ukukhokhela tikweleti kwa umasipala kulandzela tingcinamba letimbalwa letibukena umasipala. Municipal debt is a key risk to the Eskom business and our liquidity. As you know, that distribution collects the money but then pays that on to transmission and generation. So the problem is not just a distribution problem, but an Eskom problem on the whole. In terms of municipalities, what we are seeing in terms of issues that they are struggling, which obviously results in their inability to service their current bills and reduce their debt. Nanombe imali yanza enkampanini lenkampani ithi kwehla kwetikweleta umasipala kungelekelela ekusimamiseni timali. The point I will highlight around the intention of this bill and where do we see it taking Eskom. We wanted to get Eskom in a position correctly so, Chair, where we don't come back and ask through our shareholder National Treasury and this committee for further bailouts. Labasihlanu labatsinzeka kuloku kweletwa kwe-Eskom nabahlangane benda 40%. I-Eskom ithi sabwa tindlela letingasita kuloku letifaka ekhatsi kuncamla igesi kulabo labangabhadali prepaid accounts kanye nekusebenza tindlela temtsetfo.
noma kunjalo amalungu eParliament athi Eskom ihluleka yona kusebenza inhlelo tayo tekukweleka imali lapho athe khona lokho besolo kuyindlu lekukhulunywa ngayo kaphambi kwelekomiti lesekuyiminyaka manje. Lisekela lendvuna imisebenzi yesive netakhiwo ncandi Sihle Zikalala lithi lawundlusela kahle umsebenzi endvuneni lensha elitiko lemsebenzi yesive netakhiwo ncandi ngemva kwelikhetho eminyakeni lowengcile futhi uthi amangafaka esandla eliphenyweni lolufaka iIndependent Development Trust. Zikalala bekakhuluma nebetindzaba ngetingcinamba te-IDT kanye nenzima layidlala ngesikhatsi ayindvuna. Lisekela lendvuna Sihle Zikalala liye ehhovisi lemvikelo lomphakathi ngekufuna ukuthi aphenye ngokuphatha kwalo ngesikhathi liseyindvuna yemisebenzi yesive netakhiwo ncandi. The public protector must investigate my conduct in that regard. In the allegations that are made against me, I'm not saying must investigate the media report. There are allegations that I tried to suppress the investigation. Uphinza wathi icitha lisolote kumbandzakanyeka ngalokungesiko kulezivumelwano nesaba kunzabamlonyeni semalile ngo-45 million amarandi seceshiselwa kwe-Independent Development Trust sakhiwo. Leli sekela lendvuna lithi kunengi lokungasiko lokubikwa ngalo liseyindvuna nenzima lethiwala abanayo ku-IDT. I note with deep concern false insinuation regarding my conduct and actions, especially on the matter relating to IDT CEO appointment, which does not reflect the truth from this one of the media house. Uphinza waphawula ngazombini Hill locokwe njengasihlalo lomusha webhodi IDT. Hill wesula kubhodi IDT nga-2023 ngaleso sikhathi Zikalala bekayindvuna. I have no gripe with anyone being reappointed if she qualifies to be appointed. Takamuva tithi sekushone bantfu labasikhombisa esifundzeni saseMpumalanga Kapa etigamekweni letehlukene letiyamene nesimo selitulu letifaka ekhatsi tikhukhula nekubanza lokungakatayeleki. Tidvumbu talabasithupha titholakala eMthatha kwatsi sinye satholakala eTsolo. Besimo lesiphuthumake eJozi bathi bame ngemumo ukubukana netimo letibucayi njengoba isimo selitulu sichubeka nekubasibi. Takhamuti ticwayise ukuthi tifuthumale tiphindze ticaphele uma tisebenzisa timbawula kuvikela tigameko temlilo. Kanti naletinye tifundza faka iKZN kanye neMpumalanga Kapa atikasaleli ngaphandle ekuthikametekeni kulesimo selitulu. Besimo setenhlekelele babambe umkhankaso eSoweto wekufundisa takhamuti ukuthi kumele tende njani uma ngabe tibukana nekuhlaselwa ngomlilo. iJohannesburg Emergency Management Services ithi kushone abantu abasihlanu kule milasondo ngenxa yetigameko temlilo. Iphindze yaxwayisa takhamuti ukuthi tingashiyi umlilo ungakagadwa njengoba kubanza kutipha emandla. If you are able to buy a smoke detector, have a bucket full of water nearby so that in case of a fire incident you are prepared, and also do not leave open flames, don't leave imbaulas in the house. Ganzi eMpumalanga Kapa bekumadima njengoba tindzawo letinyenti talesifundza tihlaselwe emakhata. Sitfatwa imvula umoya lonemandla uhlasele tindzawo letinyenti. Tihlahla kane tindlu betimbonywa sitfatwa kanzi kushayela emgwaqweni bekuyingoti njengoba bekushelela. Lesimo selitulu sitsekamethele kufundzisa kuletinye tindzawo talesifundza. Asinambane siyagodola apha ikhepu lisawa kodwa kancane. Liyamsasazi ikhepu apheleti grey but asenga namhlanje esikolweni but into ebalukileyo yona siqibile ubhali. iKZN ayikasali ngaphandle njengoba umoya lomkhulu ushiye umonakalo eVerulam enyakatho yaseThekwini. Tihlahla betisephukile letinye tindlu tipheshukelwe lophahla ngesikhathi umoya ohlasele lendzawo. Lokulandzela kwesicwayiso sebe South African Weather Services sekuthi kulindzelekile kuletinye tindzawo tesifundza. Emakhata ahlasele ngemandla kuleli kanti ke sikubutile ukuthi ingabe uqinisekisa njani ukuthi indlela lo isebenzisako ukuthi igcina ufuthumele ingulephephile. Uphendvule ngalendlela. Ngeke ngisebenzise iheater mina kodwa ke ngenza isiqiniseko sokuthi uma ngiyilayitha nje iba sendaweni evulelekile noma ngilala ngenza isiqiniseko sokuthi ngiyayicisha noma kuthiwa ngiyaphuma nje ngiyayicisha ngishiye iyodwa. Asitivikele nje sihlale sitepile sibathe tingubo ngendlela lengiyo sigcoka amajezi sifuthumale. Ngiqinisekisa ukuthi ngikwazi ukumbatha ingubo kahle ebusuku ngibe right then mangiba semalahle ngase ngifuna kulala ufuna ngikhiphele ngaphandle. Indlela ngisebenzisako mina kulesikhathi semakhata
Uqinisekisa kusitembatho timbathayo nangilala ngento letingenda ukuthi ngifuthumale ngihlukane nemililo noma ama-heater duzane kwami. Since kuyise winter ungalindela noma ngabe yini kwisimo sezulu ngempela nami ngapha KZN nakho konke ukuyifudumeza ngendlela ukuthi maliqala nje lishintsha ngikwazi ukuyifudumeza. Lona ngumbono wembukeli iSABC ngeke yethweswe ukuphendvulela ngawo. Babhikishi labalinganiselwe emakhulwini lasihlanu bashucele emahhovisini elitiko lasekhaya eMbombela eMpumalanga ngenxa yekuvalwa kabomatisi babo. Lababhikishi bathi bomatisi babo bavalwa kusukela nga-2007 kanzi batama kubavulisa. Nyalo bafuna leli tiko livule labomatisi njengekusho kwenkantolo. Bashucele bomatisi bafuna litiko letasekhaya libabuyisele ehlelweni lokuthi bakwadi kubasebenzisa njengoba belibavalile. Leli tiko lente tinsolo tekuthi babatfola ngalokungemthetho. Inkantolo lephakeme ePitoli yakhipha umyalo lothi leli tiko alivulele labomatisi ukuthi basebente kepha leli tiko alisengakakwendi lokho. Benginema insurance latsite lebengiwabhadala akolapsile onke ama insurance wami ngaqoshwa nasemsebentini notamtonge nje They have sent me everywhere. I was supposed to go to collect all those documents that they needed on Home Affairs. But I bring to Home Affairs, nothing happens. I-ID yami ngathola ukuthi ivaliwe ngo-2015 uma kushona umama ngithi ngiyofuna imali yokulungiselela umngcwabo. Ngathola ukuthi imali angiyithole ebank. I-Progressive Civics Congress ingenelo lomshuco yeseka letakhamuti. Umthetho wala eSouth Africa siwathi uhlonishwa kodwa why ingahlonishwa le court order lethi akuvulwe laba ID alabantu ngoba thina singabahlali siPCC sithi thina sihlalele kubuka wonke lo muntu ukuthi livote lakhe lapha khona liyamsebenzela yini ngoba labantu laba njengoba babona manje kunabantwana emakhaya abakhona ukubathathela ama-ID abantu ababo so iyanza lento iyaspread iyaphambili so thina manje ayisale seyiphela lento leyo. Leli tiko emalanga la-14 ukuthi liphendvule letikhalo. Litiko letempilo lesifundza sase-Northwest lithi letidvumbu letingemashumi-23 talabemba umcebo waphasi ngalokungemtsetfo eShaft 11 eStilfontein letatakulwa titawungcwatshwa uma kucedwa kuhlanganiswa kwemininingwane etsite. Letingemashumi-30 letingakalandva noma takhonjwa tinini tifihlwe lomuhle eJoburg, eKlerksdorp, eGanana nase-Orkney. Kwatfolwa tidvumbu letingamashumi-70 nesiphohlongo eShaft 11 eStilfontein kanzi bangamashumi-25 kuphela batsatfwa tinini tabo kanzi labangamashumi-5 nakutsatfwa amange bakhone kukhonjwa ukuthi bakuphi. Ngemva kwekuthi babekwe emakhateni ahulumende tinyanga letidvumbu tibe setingcwatshwa njengaleto letinganatihlobo. Tidvumbu letingamashumi-30 tingcwatshwe lomhla kanzi leto tisele tiyobuye tingcwatshwe kuyo lenyanga leSetulu. We are anticipating that the remaining bodies will be buried in the last week of June, following all the documentation that is outstanding, including death certificates from Home Affairs. DNA atoke abekiwe uma kungahle kuvele tihlobo tibafune. What we do before continuing with the mass funerals, we extract the DNA and then archive it so that later when anybody wants to come forward and claim a body, we are able then to just hop out the DNA and conduct DNA testing. Upon receiving positive result, we are then able to exhume these bodies. Kusenjalo inhlangano yemphakathi isanko ihlabe uhulumende ngendlela aqhubeka ngalolu hlelo lokugcwaba letidvumbu. We doubt the necessary processes and procedures were followed. And if they were followed, we're still wondering as to why was this whole thing kept as a secret. Jemu Uphinze wacela uhulumende ukuthi abeke luphawu kulamathuna lapho angcwabe khona letidvumbu lenguleto betingenatihlobo letivelile. Lijaji Ratha Mokgotleng lithi tithombe letingetiwe tebasolwa icaleni lekubulawa kaSenzo Meyiwa tingasetshenziswa njengebufakazi. Umbuso wacela kwengeta tithombe letilishumi-6 temsolwa wesibili Bongantanzi, letimbili temsolwa wekucala Muzi Sibiya, kanye nasinye semsolwa wesithathu Mthobisi Mncube, letithethwe ngetinhlangothi letehlukene. Umbuso uthi tithombe tamncube lekusolwa ukuthi nguye lo wadubula timuvete ngendlela lachazwa ngayo nguloyo lo watibonela. This court is persuaded because the state is saying this evidence is relevant and it is connected to the case,
and it doesn't materially change, according to the defense proffered by the accused. They pleaded not guilty, and they proffered, during the cross-examination of some of the witnesses, they proffered defenses which range from, we were not there, we know nothing about that, the state's evidence is not correct, etc., etc. Consequently, in the interest of justice, the court admits that the state is entitled to lead those two witnesses if it so desires. Kuletinye uMasibiye Titolo. Banikati betiphaza kuleli bayachubeka nekungalandzeli umtsetfo wekubhalisa emabhizinisi abo. Wemgelekile mbukele esigabeni sesibili setindzaba uma ucetha kungena ukhethe kahle tisekhona hlala nathi. Banikati betiphaza kuleli bayachubeka nekungalandzeli umtsetfo wekubhalisa emabhizinisi abo. Ehlanzeni eMpumalanga kwafaka ticelo letingu 800 tekubhalisa tiphaza. Kepha tingu 50 kuphela letivunyelwe kusebenta. Lokhu ke kubonakele ngesikhathi isiphaza Shop Fund Awareness iyochuba lo mkhankaso eMbombela. Tiphaza tidlala indzima lenkulu emnotfweni wakuleli, tiphindze tisite ngekudla nempahla etindzaweni lapho kutsengiselana lokuhlelekile kungafiki khona. Nanobe kunjalo kusengumcansa kulandzela umtsetfo wetekutsengiselana. Imitsetfo yamasipala, netemphilo, netekuphepha ayilandzeleki. Linani lalababhalisile liphansi. Kulabo labang-832, only 67 siba declineile or askaba approve, and isizathu sekungaba approve ukuthi i-information yabo i-wrong. Kanti ke la kulomkhankaso lohlose ukuthi banikati betiphaza bahlomule esikhwameni lesakhelwe bona bayehluleka kuhlangabetana netimfuno tekubhalisela lesikhwama. Application yami isepheleni kwayo, ngisalenze certificate lesikhombisa ukuthi uwamkelekile ukuthi nalo ungaba nesitolo ukuthi utrade. Litiko letekutsengiselana, timboni netekugcutselana linelithemba lokuthi lo mkhakha utawuba semthethweni bese unika lusito. Sibanceda ngokuthi bakwazi ukuthi babe competitive, sincede ukuthi bakwazi bathengise ama products affordable, safe, and bakwazi nakhona ukuthi ba qualify ukuthi bayathengisa into from bulk buying. Leli tiko lisebenzisana nabomasipala nalababuke kungena kwemali kucinsekisa ukuthi uyalandzelwa umthetho. Tinder looking for love, but I lost 500,000. Unfortunately, Olorado lost her life. Phone yami angazi ukuthi ungene kanjani. Then ngimthola phethe umese, waqala lapho kungikhama wangishaya ke. Bukela uhlelo iAsikhulume Let's Talk ngolwesibili kusihlwa ligamenxe ihora lesishagalolunye. Liyaphinda ngolwesithathu ngehora lesithathu emini ku SABC1 Mzansi for sure. Nazivakashele timakethe tetimali sitfola ukuthi lirandi linyukile nalicathaniswa netimali takulamanye emave. Ngaphambi kwekuthi sivale asesijike eMbombela sive ukuthi Dan Dlamini usiphathele tiphi kuleti hamba embili kuleti phuma embiteni kuligwalagwala FM. Dan Angisathe ngatotota imbili lindelwa ngivusele kuwe ngivusele nakuye umbukele ekhaya ngisho nje ukuthi indzaba lesitabe sitiphethe namhla ehlelweni tifaka ekhathi kuva kabanti ngale simo sekuhusha kwemoya itolo nalokho lele ekuthenini labanye basale bede indzawo tefihla inhloko kulesifundza aseMpumalanga tulu kwaloko sitabe siva kabanti ukuthi ngabe bantu besilisa basitakala njani nangabe bahlukubeteka ngiletina letinye umbukelele ngathi lindzela ehlelweni letiphuma embiteni kumsakato likwalagwala FM ngiyabuyisela tindzaba kuwe Jozi Lindelwa. Ngibonge kakhulu Dan. Tiguca lapho ke talomuhla kanti kusasa tikhona tesindebele bese ukuthi makubumbana insimbi yesikhombisa kule nkundla lomuhle ebusuku kunetesixhosa. Sikhona simo selituli ngemva kwetitolo nanto zakhe emathebula. Busuku lobuhle ngwane.
Ngiyadela ngilapha Zabatalo kanjalo ngiyadela nginaso simo selithu sibonga kakhulu ke kulindelwa kanti masibuka sithombe sethu kusehla namuhla akhombisa amahle kakhulu ke mathuba emvula mawubuka ifunza lethu entshonalanga Kapa ngalo namuhla kakhulu kade Eastern Cape njengobona neliqhwa likhombisa kuba khona kanti ke likhombisa ke nengibonya ngemafi kakhulu kade mawubuka ke la kakhulu kade engabeni elive kanti ke naselangeni la kusasa asesekhona lawo mathuba emvula mawubuka sifunza ke Eastern Cape njengoba khombisa kuba mkhivana kanjalo nengibonya ngemafi njengoba ukukhombisa kubaleli kakhulu kade mawubuka la efunzeni leTexas nelive kanti ke sixoxela sivela ba South African Weather Service kusihla namuhla ukukhombisa ke kuba nemoya lomatima mawubuka ke la ingcenye esifunza ke la kwaZulu Natal Eastern Cape njengoba lapha kusigaba ke sesithupha kanti ke ukhona nalomoya lokhombisa ke kuba matima kanti ke nelwandle likhombisa ke ukugubha amagagazi ngwalelo muhla kanti ke naselangeni la kusasa sesekhona ke lesixwayiso lesivela baka South African Weather Service sawumoya ke lomatima nelwandle ke likubha ke la amagagazi kanti ke masibukela sithombe sethu kakhulu kade mazingeshisa ukuthi semenjani elangeni la kusasa masibuka ke la sifunza eGauteng indzawo lefana nabo Carltonville kuyabanze kusena ngalo Vereeniging bo Springs ngaye ke la 1 kepha ke customer dinner likhombise ke la kuphola ngwalelo muhla kanti ke sifunza iLimpopo indzawo lefana nabo Liphalale likhombisa ke kuphola nga21 ebilabila lapha ku3 kuyabanza ke ekseni kanti ke mawubuka eThohoyandom likhombisa lapha kuba kuyela 24 kanti ke sifunza impumalanga indzawo lefana ke la nabo Middelburg emalahleni kuyabanza kanti ke nakubo Standerton lithi -16 kepha ke liyabe lipholile ke la eMbombela kanti ke kuBokrolina lapha ku0 ngalo muhla kanti ke sifunza kwaZulu Natal likhombisa ke kubalela kepha ke kuyobe kubanza ke ekseni boKokstad ngaye ke la 2:15 lapha ke Mnambithi mawubuka kuUlundi lapha ku18 kanti ke Durban ihleli lapha kuye ke la 19 ngalo muhla kanti ke sifunza eEastern Cape indzawo lefana nabo Grafle kuyobe kubanza ke ekseni nakubo Vlomo kanti ke nangale kubonquba mawubuka kuMalitswa yilapha ku-1 kuyabanza kuleto indzawo leto kanti ke liyabe lipholile kuBoqonqe ngaye ke la 15 kanti ke iWestern Cape indzawo lefana nabo Vredendal lapha kuye ke la 6 ekseni kepha customer dinner libe lapha ku20 mawubuka Beaufort West ihleli ku14 kuBogeorge lapha kuye ke la 17 eRiversdale kuyabanza ke ekseni ngaye ke la 7 kepha customer dinner likhombise kuba lapha ku17 liphole ngwalelo muhla kanti ke indzawo lefana nabo Sutherland eNorthern Cape kuyabe kubanza ke ekseni nga-1 bo Uppington bo Kurumane bo Kimberley uyofika kubo DA kuyabanza ke ekseni kepha kuphole ke la ngeCustomer dinner kanti ke sifunza iFree State ngwalelo muhla indzawo lefana nabo Bothaville bo nobe ke Prostad bo Welcome kuyabanza ke leto indzawo leto ke nabo Harriet Dam kepha ke liphole ngale ke bo Kimberley kanti ke sifunza ke la iNorthwest ngwalelo muhla mabuka indzawo lefana ke la nabo Ottosdal lapha kuye ke la 2 kanti ke lapha ku0 kuyabanza ke leto indzawo leto ngwalelo muhla angisho ngithi kungakube ngikuphathele kona busuku abube ngilokubuhle